kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kambanna dingin, ahoina sei joulou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kambanna dingin. Lungdei lhatdam te le lhung theilou ka dip tame lhandam pu. Leisil thengin lhagao in neipui in. Lunglen gam hoi chu kangai nge. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kambanna dingin. Lungngai lou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kambanna dingin. Lom le gual, u le nao te, lusunna, thil ding jouse in mai lama, lute jong, compound sung lut leu jin jin, gangthei sa. Ajeh pen, dah 10:30 i program ahi a. Tun dah 10:30 aging phial ahi ta. Hijeh in, alut thei thei lut leu jin jin Pathen mina, kangchel masa hi ding a. Tu sun, i vaigon ding u, highlight kangbol ding a. Na ngai chet u len. Manipur Evangelical Lutheran Church, Headquarter Church, Zomi Colony, Pa T. Thangmuanlal sunna vaigon. Amun nu Kimjahoi in, Zomi Colony, Sini 25/6/2021. Buini 25/6/2021. Vaigon panhun da 10:30 AM. Number 1 a, hun ken, Evangelist Thangkhanpiang, kei kahi a, hun pathumna, Upa Munglianpao, LCC member. Chujou chengin, hattuamte hun ahi dinga, number 1 LCC, number 2 Elua hi dinga, number 3 a LVB aloite che hi a. Chuchengin, thugenna, number 1 a pute hi dinga, number 2 a inneite hi dinga. Chujou chengin, hamuan thugenna, Reverend Thangliankham ahi dinga, siha khiatna le hana sibuina, Pastor Kapsuankhup, Bial Pastor. Tusuna i kiman dan ding, hiting ahi dinga. Pa le T. Thangmuanlal ahile, Pa le Soiminthang le Nu Kimjahoi te gilaga goutan lina ahi. Ama 15 October 1988 in Tuibuang Forest Gate a piang ahi. Aman 2004 kumin Saint Mary High School Tuibuang a HSLC ana jou ahi. Tua le Saint Anthony College Shillong a 2009 in graduate ana jou ahi. NEHU a 2011 in MA in Linguistic ana jou ahi. Mun tuamtuam a teacher na ana sem a, Blue Star Academy le Doctor S Radhakrishnan Foundation School a Best Teacher Award jong ana sang ahi. November 2019 ha in Nehemiah Prayer Mountain Mualvaiphei a pate camp neina a Pathen hamuanna anei ahi. Ama pen omna nei jing ana hi a, tua chun tuni 25 June 2021, jingmong nai 2 vel in, angai teng nusia in ahingna mual liamsan ta ahi. Apianpi sanggamte, number 1 a Late T. Chinhaokhup, number 2 a Nungak Chingneiniang, number 3 a Late T. Soilunlal, atapa Joy Thanghaolun. Tamteng ahi a. Tun, da 10:30 aging ta a. Val lam jong mei ni ma hi a, tulai khovel boruak hoilou dungjuiyin, program pan lam i som ta ding a. Tua dungjuiyin tunin, khovel a, sihna kiji, ani chin a dakal, a minute a um ahi a. Hinale tunin, eite kisun thei a, i kikah thei a, i kiuap thei a. Mite kisun thei lou lai in eite kisun thei a, mite kikah thei lou lai in eite kikah thei a, Pathen hoina i chi lou thei kei u ahi. Ngai dungjuiyin, tunin program i pan tou chalchal ding a, in buaina tuamtuam nei jong mihing hi a, um thei hi dungjuiyin, tunin, tun program a dak 10:30 chi dungjuiyin, tun dak 10:30 chet aging a, Upa Munglianpao in hun pathumna neisah ding ahi. Hallelujah. Avanglian Pa Pathen, na hepina te, Toupa Pathen, adam tasun te nang ngah lai in tuni in, Thangmuanlal, ngap louna tung, um louna tung, Toupa Pathen, ka vaigon teu Toupa Pathen, jang thei dinga hun pha nang ngah sang manin na keng a lungdam thu kong tun masa hi. Toupa Pathen, nangin atusun kong kijatna ding hun a Toupa Pathen, na deina banga ka hun teu chang jouva Toupa Pathen kong um thei din ka hun ka vai te khempeuh na khut thiangtho a pin ka Toupa Jesu min suang thong e ning Toupa Pathen o. Amen. Khattuam te hun che hi a, number 1 a LCC te ding masa ding a, chujou chengin Elua te hi ding a, chujou chengin LVB aloi te amau teng thum. Han ngaise louvin aban ban in kijom nu hen la, tu masa in LCC te han ne le. Program ja ding pen u. Mi hinkho dinga i deitel lou pen tah program hi dingin ka gingta. Ei dei thua program hilouvin, Pathen in mihing a dinga program ahung semsah. Ut le da le hitobang program i pumpel thei lou ahi tola. Apoi. Chilou ngal gen dia um sia tuni. Pa Thangmuanlal pen akum jong kum tam seng nailou ahi a. Tunia hitobang a-up non lou sanna tunga Hattuam mipi ten jong A insung mite go ahilouvin, anu te go, a u te go, anao te go, apa te go ahilouvin, hattuam mi, mi siangthou te tengteng in jong hatang sun kang sunpi uva, hatang dan kang dahpi uva, hujeh in tunin inneinu le atu ata le a u anao te konga kang gen u le hile, nou go hung sunsah louva, nou go hung molphosah louva, nou go hung jumsah lou kahiu. Na jumna teu, na dahna teu, na kahna teu, hattuam mi siangthou ten jong hung dahpi, hung kahpi kahiu ti kang gen u da. Tunin aumlou ten muplou san tanan di jong, tunia aum tasun te hitong program jang theina lai ding a i up jeh in jong, Mangpa konga kipa thu i gen a. Ei program hi joulouva, Pathen program ahi gige jeh in. Bangchi hun chang tung ding a kei tunga, bangchi hun chang nang tunga hung tung ding a ti koima gen thei um sia. Hujeh in, himi hun a kilungsetna, kidahpina, kikahpina i bol u, i toukhom u, i paikhom u tilou ngal bangma i panpi theina ding dang um nom lou ahi jeh in, tunin hattuam mi siangthou ten hiche banga insung a, sun a pa ahi, sun a nu ahi, um nom lou chenga, beisan ni chenga, kigalna dingin, dan khat kana bol uva, hung mi dan ahile, dangka 5000 a gal ding, sun a nu, sun a pa chi ahi a. Tunin jong i bol thei bangma um talou ahi jeh in, hattuam te sih le tangin keiman dangka 5000 kang pe dinga, la thei khat in, ahi thei ding te nun san san. Thangmuanlal, na hattuampi te in ahung nukhia pen a, kang dahpi, kang kahpi uva, bangma hiche kana kang bolpi jo ding umlou ahi jeh in, ama ka ngainatnau etsah a, dangka 5000 ama kang pe hi. Kipa inge. Le, tuni in mihing program hilouvin, Pathen program ahi jeh in, mihing deitel thu a pei ding hile, koiman itel het sih dinga. Himanan le, hite hi Mangpan program asem te khu, mihing te nolgol lou program hing tung ahi manin. Tunin hi program te jong jang thei dinga hun hoi hun pha hing pia i ve Pathen in minthanna tang masa tahen. Tunin sina lusun da le kana i chet chet le jong. Tuin Muallum lama sanggamnu khat bang ibanga kholpi thei hilouvin, aluang pua a direct a Emmanuel a vui ding chi bang aum a. Pute kom kal a tunin, eite kitoupi thei dim diam a, lusun te lusunpi thei a, hun pha te itan jeh un jong kipah huai sa a, i ve Pathen koma kipah thu ka tut kia hi. Tunin Elua nu te pol in, MELC Headquarter Church Zomi Colony nu pol in Pa Thangmuanlal sunna tunga ama nu ten jong ka it mama uva, ka ngaina uva, ka sunpi uva. Tua jeh in tunin ama ka sunpi nau le ama ka dapi nau, ama phoh jing na dingin, nu ten, bel khat ka pe nuam uva, humi hi saptuam in dan ka peipi bang jel uva nu pol. Peipi dan dungjui a himi ama mina in te ten akep dingin, ama nu pol in ka itpi nau le ka ngainat nau, ka phoh nau, ka thei jing na dingin himi bel khat, kape u ahi, tuni kape jou jou chiang un nute program hi, hun hi abei hi ding a. In tehnun, hung lahsah le, si, in tehnu, Pathen min kachel ahi. Kei kan ding mai dia a. Tuni hi le ada huai chi lou, din de dang um sia. Ka sanggam pau, ka loi pau, tangval, Pa Thangmuanlal hi, ang da bi san tu to na hi, ka sun uva. Ka sunpi pen na hi chi ko, a loi te hi, conductor pan jong hi ang gen ta, LVB a kichi a, LVB neo khan gen ta le hi. Kou hi colony ana khang khing ka hi uva. Kana kipol khom na, Buan Noi tina hi, kholai dunga hi gua ju cha kana tai le le jel uva. Hami chang in. Ka sa teu, ka tahsa teu hi chi. Buan a, buan a dim a. Tua mi a buan, buan pen hi, ang got chiang a hi, ang khau in, loi vun ang bang a, tua mi jeh hi loi vun na kichi ka hi uva. Tua mi a pat hi kang kipol khom uva, Loivun Brothers chi hi, neo khat LVB chin khat na kikou uva. Tua mi ko a history neo khat kang gen hi banin, ka nu hoi a ding jong, en kote a ding jong hi thua hahsa ding a ka ngaito le hi, a jeh hi. Ama hi papa a last na pen jong hi ta, a tum pen jong hi a. Ka sunpi lou chi hi ka gen thei dang um si lou a. O, a loi ten hi. Ama sunpi, ama thei jing ma hi. Silpek kang pe ding a ka loi ten pe hen len. Mi ngi jia in, pe wale. Mi ngi jia in hi Bible na gen sa ma bang hi si ni um ding a. Pian ni um ding a, si ni um ding a, Ecclesiastes na gen ma bang hi. Ama ding in hun ang tung hi mai ta, da huai a. A kum te la, a naupang a, hinan le jong hi ama ding hi Pathen lunggot ana tung chi mai di hi vanin. Ka bol thei um sun hi, ka loi teng pe hen len. Loivun Brothers teng, a um teng pe khom o. Ka loi pau, ka best friend pan jong an jui a, ama hi le sa de hi a, Shillong a hi college kai lai hi. Ama hi, a loi pa hi a, kang introduce sual mai hi vanin. Ko kang bol ding hi le, ama sunpi na, ama gel na, ama thei jing na hi, nu hoi le, hao nu ni. Bel khan la sa hin lan. Tua mi jong cha ko, Loivun Brothers ten, puan lai sa kang se ding uva. A loi pa Richard jong hi, puan lai sa kang se ding uva. Tua mi hi, ko hun jo nang hi ding hi. Kai man lou. Din mo. Okay, okay. Tua mi bel kang pia jou le, puan lai sang kang sil sa jou le, ko mi, tua mi ka hun jo na hi u hi. Te tu na mo han ding ahi. Iti dinga, gana pung in, na le jong. Note, ko, ka tupau. Nisun na tunga, mi jatpi, na nasep ding teu, taisana, sum le pai na hol ding teu, taisana. Ka tupa, nang sunpi jeng namsan, na tung le, Pathen tunga, kipa thu ka tuna, salam kang bu e. Ka tupa hi le, tan thina jong kigel a. Unau lah a ama hi atum pen ahi a. U teni jong ana sun tauva. Tun ama hi kei a dia ka thutop ahi ta. Mipi hung pei teng teng jong jing le thutop ka delna bon uva hung ngop din jong kang chel kit a. Thei chun chun, gan khat kithat uvan. Nute mitsena, ute mitsena, si ti toh. Bol ka som uva. Bol uva hung pei kit ding jong kang chel son son a. Nute phatna jal a tulai khovel hoilou toh. Mipi jat pi nahung pei uva, nahung uap pi u jong. Natunga kipa thu kang gen kit ahi hen lang. Gen thei, thugen siam lou toh, tan chun hia, a program a kisun le le hia. Hoi chin. Kei ka hile, khatvei a pianna pute, Chingmei lei, ka pa hile Tongkhosei hi a. Ka pa teni adam nalai a, TC Tungnung chin a kikou a, ka pa Longchinpao khu. Hichea ka pa Ginkap adam nalai a. Kei jong khatvei in, tarik 1 in, ka pa nang na beisan a, buai lai, nan le jong. Mi direct a hanmol a kipui a kibui. Hite kal a Pathen lungsetna jal in, program te ka jang thei uva. Thumna te Pathen in sangin program in a program te hatpam te toh kijang thei mipi toh. Hitin hanmol a kivui thei a. Ja, Muanlal ten jong, Kauhoi ten jong hi kal khat vel a hung gehpi u ahi a. Hin vel a hiche kihoulim in ka um lai in. Khatvei nin a buai a ti a, Kauhoi in glucose ka khai u ahi ti. Kei jong ahile, khatvei ni ma ka gang ma, Bijang a, hin bei le, ukua ka va gel le, hitin, va ve man lou lou in, ka um a, jani tha, jani ka hin pei sua in a kha le, Dani le Kim la hin te, Muanlal buai ta chin, hin gel a, ka del to le, ka lap man non si ba, ti a. Muanlal hi a ngai na mama. Aneo lai in hoi hoi, Au Thang toh kitap khu thei lou in, kei toh kitap, ka Pu Thang toh kitap ka hi ti dan deu in. Pau Minthang, Thangmuanlal ti, ana gel a man lou. Anun, Nau Thang toh kitap na ve leng, Pu Thang toh kitap na hi lou pi e ti le. Nu i heng mai o, ti ve in, ka Pu Thang toh in kitap sa mi ve, ti ve, to in ana gel a. Tute la, aman, an ngai di a chin mai le. Tute jong ngai lou, chin lou ngai. Chin kana pol del ba. Ka be ne pa na tha chau ti a. In chin. Muanlal san sa, Muanlal san ta in chin. Ka kipana mama chu boi lai ta a, Eloi in, Pathen lungsetna jal a program te i ja thei u chia. Program to khom thei a i ja teu khu. Kipa um kasa a, gen siam lou tai tan um sa ni. Jing chia mipi hung pei khom ten, muat pi kia ding in, ngaina ten kang chel kia hi hen la. Ka tu top na hi a, tu top ti ka hi a. Mi khom se so kit min. Kan khom kit lei ti kang ye ti hi, kipa in e. Hun a ban a i pei su kia in nei te, hun te a. Hun in nei te, ama hun la ding in ha ni mai hi. Nia hung pai khom, u le nao, sa le hanga, ahilou le mun tuam tuam a kipat a hung pai khom te hi in, Hatluam lamkai upa te, pastor te hi in, nia. Vangsiat ni chi dei ma. Lusun ni chi bang hung te a. Nang itna teu nang suhlat jeh a. Amasa tah in i bia Pathen min in kipa thu ka hung gen ahi. Chang le jong tulai i Covid u jeh a chibai chi te jong um thei lou ahi na a. In nei lampang a hi in koima in jong chibai jong hung bol lou mai thei ahi na a. Ka hung lamdon na in na bon chibai ka hung na. Tuni hun hi ka ngaito chiang in, ka mang la, ka mang hi le ka u, ka tuna. Jan ni khat ve ni in hi, hat lou, dam lou chi dan ding in. Ama hi ka tapa tua, Thangmuanlal a tum pen. Ahile. Ju don mi ahi a. Ju a don zel a. Hinla le jong ahung ngol zel a, ahung gim chiang in treatment ka bol zel uva. Hoi deuh a etkol ding, hoi deuh a, tahsa toh hagao toh suhdam ding chin hi a u toh. Chule insung mite, inkuante dang dangte toh hichun, apute hitaven. Pan kala uva, medical lama jong treatment hoi deuh in kabol uva masangin hi, huta hi, asin ana pom ahi a, asin ana pom a, huchang le, platelet count jong ana down a, hute hi hoitah in, normal ahung hi phet in hi, kahung potdoh uva. Humin ahi. Humin jong Pathen koma kipa thu katun a. Ajeh ahile, damdoi te jong Pathen atel ngai. Mo doctor te, doctor Pathen. Hutia tahsa toh lhagao toh chi dan diuvin hi hatlou pumpum in, kabol thei khom khom in. Tua, hung kibek kia taleng thugen siam lou kahi jeh in. Lou. Angaidam hung na siam sah mai un lang. Tua, agim ni kache pui in hi, ahung kipat dan te hi. Hichea, jana imu thei lou. Imu thei. Cha, ham ham mai. Cha ham. Athugen pen jong kathei chin non si ai. Ni mai. Ale, uin hi, kin ta in Samaritan a, ahung ta sem hi chang in hospital, civil la, bang vel la, district la vel hi, a ding, ajot di dan, kikep di dan, midang jong ki um lou, kei, hucha a u, hucha nga atapa neo, huteng kahi chang uva, adamlou kem di toh, ina um di toh, anaopang kem di toh, chi dan deu hi kakidai thei lou jal uva Samaritan lam. Alem pen hi mai a chi hi kaposo uva, hu pen ahile tu masang sila hi a mo. A room kalut un, ei tan vual lou, ei upna dia jong, lom lou chi dia ima, ei phu lou chi dia ima, hita muna, hicha hi um. Pathen gualjolna hi, Pathen umpina hi, kache tou jeh lou ta kalana. Thumna kanei a kalut un, huin damna ngahna hung hisah in damtah in hung kilai sah in Mangpa chun. Huin ahung ki enkol a, ahung ki enkol le ahung dam a. Humin hi, ahung hoi a. In katun un jong Pathen jal hi chin kabang khat jel uva. Humi masangin hi rehab mun khat mun ni vel a kakoi kha uva. Mun bang jat e kajong kathei lou sia. Kakoi u le ama hi. Khu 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 in, a psycho lampang, ahung bang khat a. Nu, ken kathei sia, bang tobang rehab ahi ai chi jong kathei lou. Ken, ya, chain kichi ho jong um non lou hi uva kachi, kathei lou mo. Kathei lou vin, ahile, khatvei chu kava ho in nao kapu in ahi admission kitung tang a. Kapu in ahile, cha, kei nga si kithua rep rep pe chen hung pai, cha, kalson thei chang te kamu in hi. Ana ahi na le jong hoina di ahile la chin. Kong a kagen sa ma jong mai tai tai in bang khat a. Huna hi, hoi ta nang um ding, hoina dia um hi cha. Ju ngol jou him him le chin, ju ngol jou phot phot le chin. Nang natna chu bangma dang si hi si, nang hung subuai tu, nang, nahin di banga hung hingsah thei lou tu, hung lamjang sah thei lou tu, hung sungol tu ju ahi kachi a ju kangol a. Nanga dinga na gal ahi, kachi a ju khu na gal ahi nang ju don thei hilou nahi, ju toh kituah lou nahi kachi a. Huin hi, ahung ama jong thumang tah in a course ching dingin ahung um a. Ahile a course ching mi chu taidoh u. Ibang jat hi khat taidoh u, na gate te jong asat siat un taidoh un. Hile jong ken huchi banga nahung bang khat lou ding. Hoitah nahung um ding. Chia kabang khat kagen pen khu, humi khu. Na thu kaman na hi achia. Humi in hi. Ahung um sua ahile. Bang chi dan a ta dei ma, a rehab jong khu ahung topsan pa. Bethsaida. Kichi hui. Ahung topsan ba, ahung kha ba, a um teng teng pot di Christmas masang, December bang ha toh, bang kum a toh kathei non sia. Humi ahi a, pui ni a, ahoi vele. Kachi a, hung pui thei hita, chi pe. Kava pui ba huai ni, bang ang gen tai sia hile. Nu, ya chain i keng a i cha chain hung kibang khat chi te vel chu. Ni hung khat hi cha, kibang khat hi chi chu. Hita, hilam sukha hi, i ngaituana sukha hi. Kei bangma lou hita tua. ngaitona sukha ahi, ati. Kei jong na kasa ahi na le jong. Hita ina um hita hai Muan. Pute gen gen non sin rehab mun hilou ina um. Home sweet home chin nan hoi tai na tapa to. Hoi tan kei to hichin um va in. Bange Pathen golsolna itan ne le don hi in i khom to to ding in Pathen in. Pena hute a kipa dan thei va in, kipa ta in. Hing vai. Nao jong le kha hil ngai hita kei bangin. Hil ngap seng non lou kahi chiang a. Nang jong hil jel va chin ken jong ka pei hun chiang in hil jel vangin chi dan deuh in. Pan la le hita. Chin. Hu jou in. Bang chia mo khat in. Ahung kipan kia, ahung vah deuh le, hung kipan. Kholai a, koi teng teng in bang hung gen chi dan deuh te. Koi teng teng in bang hung gen te khu, sil khu, ei a dia phatuam lou te khu, ja le chin jong, a ja lou bang a na koi doh ding a, khu te bang ma lou. A na koi ding a, hute in bang a sin an buai, sin an buai na di jong hi si. Min, ahung nel senga, ahung daina jong um van. Ahilou le ahung deisah senga, ahung hilna jong um van hute khu. Chin ka kigen va khu chin hi. Ahung bang khat kia phet in hi. A u nei hu lai na, u nei um chia, ching nei hung tunga tua lockdown. Anu khia i chi dei ma hia, a government lama pat a, bange, bang kiche, homecoming kichi hua, bange ticket jong government in hicha bang khat, train ho hita ve na hicha paina dinga bang khat lai, ka don khol sia ama hi, u lama, u nuam asa tho a hina le jong, Telangana la vel, a huaise vot, chi te vel bang khat chiang in hi, a doctor te ho vel jong si, nurse te vel jong si, chi vel kang ja chia ka hi thei non chia kei jong, kei le kei in ka kipei a hu in, abang abang hi le, a bei teng bei, flight ticket hung la in la in chin paina di khat a lem chang hun a to last hour hi khat a mai thei de hi hu jia in hi, hung bang khat in ka cha hu chin hi Pathen jal in hu jong. Nia thumna ka lan to jel a, a lampi pi a hung ngai chin bangma buaina um lou in chin hung sai char char a, panpi ding mi a um to char char a, huchin hi, a ticket te jong fel tai nang bang khat a huchin hung pai a, hung tung a, ahile u nei nang et chiang in hi, a damlouna lam, a tahsa dam theilouna lam hi sukha ta hi chi te hi, ahung khosa mama a hujeh in hi, huchi lampang treatment bol le hi chin. Ka bol u le, ka bol chin le, chin lou un, bang khat, ina ka u le, ahung kipan kia ve ve a hu phet in hi, bang teng hi le jong, hoitah kikolsah le ahoi dia hi. Ken chu hom ka thei lou. Hoi ko hom chu tampi um kichi, hom ka thei lou hi ka chi. Ahile, ka kan le le u le hua, hia, bang atai, life, living word te a khu. Kichi simin hile jong mani utna chiun, ahile ama chu ut lou. Ut lou ahi chiang a, ama ut lou sasa, koi de ahi chiang a khu, Trinity khu. Ang gen u hin hua nau ten. Ahile Trinity kang kan u le, Trinity pa number ka lang kang kan u le, hua Pearson mun ahi a, a mun jong. Huta ka koi va hi le huta na bang, hoitah nang um dia course, hoitah nang jo ding in muan, ju nang ngol phot phot le nang a ding a hoi mai. Bangma boina di jong um lou chin ka kigen va hi le hua khu, hua hung um in hi, treatment to ka kop va hua a treatment pen khu. Ina khu ju a don chiang a ju to, damdoi chu kitua lou hi chiang a kibol thei lou. Huchi dan ding in a hol a huta damdoi pia a treatment thei ahi na le chi dan in. Ka pia va huta a nei pa kong a ka va ho va suan, bang suan a tai. Suan kong a. Suan bang teng hi le jong hita pa din chin. Koi lou, koi lou a cha treatment. Na damdoi te ka toi to va ngol ta chi phet un detox jo ngol ta chi ban damdoi te ka toi un va. Ahile, treatment ka bol. A hoi a, hoi ta. Ahile, ha thum jo chiang a nang la dok di. Chi kia ta. Ahile, ang che chang a, lha thum jou chang a nang ladoh lou ahile, mi taidoh ahi che. Khua jong mi taidoh, huta chu ka koi tung uva mi ataidoh um e, a upna lui a mi taidoh kha ahi ka che chang in. Ta, ko a khatvei jong chu taidoh kha nai siu chi dan ding chu thei siu mo, bang chi dei mo. Mihing dai chu kikai jou lou hi a mo chi uva mang jong. Ama ve mo chi nga uva. Ahile, hua khu mi ataidoh hin, mi bang ja le khat ataidoh hin. Sing a vai u te khu. Bang khat mi, ka an huan pa un, Pa Thang in. Ava del som hin a gate ahong mai. Achia, hile jong Suan kong a ka dong kia, anei pa kong a ka dong chia. Huchi jeh jeh in sam, chi jeh la, hu pen chu, athutah ka thei ton sia. Huin hi, hua taidoh la, hung pang lou in, hua ang hung chiam khu, nang ladoh lou le, chi hu hi jeh la hi chiang a, kei a ding a hi. Ama hamsa, ang kang ladoh lou le jong bai khat. Hi veve de cha hu cha mi taidoh thei hi. Chi dan deu in. Hoi lam sang sang a, tua i chi dan deu lungsim hung paidoh thei. Ahile. Chi in hi. Kei jong lungnop lou sa sa in. Ya, hanga Au Thang in, Au Thang ka doh. Au Thang in ka thu lou a, kum khat. Kum khat na koi diu ka thu lou a, na ladoh lou diu achia. Hina ne jong. Amen hi dong dong ka dong sem dong sia kei lak ka, hi di dan thei lou, chi di dan thei lou, doh di dan jong um lou. Hoiya koi pia thei jong hi lou, hoiya bang lou thei jong hi lou, ahi chiang in. Hichin ka thu in, ka va pui mai la. Jaona hung piang a, ama bang ahi ai. Hi vel a ding in. Kua hung pui di, mi hung mansah di, hung kua na hi, hichi dan deu a na hung bol song mo, chi dan deu na ma le ma pi kisol ta mo, Satan nasep ichi dei ma mo, hichi dan deu in, lo, mon koi man, koi sum le pai in jong thua si va, huta bang ding a, huta nang hung kimo bang khat khat di la, koi la kua doh di la, ki hung koi lou di ka chi le, koi lou di me di le, koi man, huta ri he ba, bang khat na ding a, hucha sum le pai. Kiching jeju la hilou a. Na hoi na de hi phot la chi na jong. Kisem a na hi hi kichi. Oi ma hung lou hi. Hung man diu hi. Chin. Ka jao thong na. Hua pa de hi cha. Bang chi dia hi. Palpitation na hi deu. Bang chi dia hi. Bang sa lo. Hi cha. Bang khat suang tua. Chi dan deu. Chi hi chang hin cha. Kikhopna neipi di ka chi chang. Achang chang in, ka thu la na ni, jan ta un pe na hi le kei jong, duty a kon, hita, ka hung tha dia, atha je ko je. Ai, nei, ka hung tha dia cha. Wan ha se ka tu tu ti ha. Mo ka na ha deu lam chang hung tha na. Ahung buai kia, ahung buai kia a, bei tua hiche dan a. Jan khovah hallucination ka chi uva, bang e cha, achausiat jia jong ata dei ma ju, angol chang, ngol mai hichi dei. Hudan deu in ka thei a. Thakhat a ju ngol hi, ngol na hi cha. Neo khat khat don sa nei la. Hung du deu deu kia di. China hi chiang hi. Angol le jong ngol di, damdoi na, damdoi a bol di, chi dan hi. Ka pua su so mu le Au Thang in ang ha ma, huta. Hia kei konga hung koi un, achia huta ka umpi uva. Ka umpi u, ni bang ja de de o, kal, aching de o, ka thei chen non se hui. Ka umpi uva hi le. Hua ken jong hia ina pat in, ina chu an huan sa. Hua, bu ching vel jong, va pe jel, huchia va um jel, va gia jel, ka gia va hui na nupi jong adam nalai a, nupi toh ichin jan in, ka jan ha va, a gia, imu la bang, imu lou la bang, a drip kikhai hi chia, aching nei la, nursing home ma, a duty di ma, olmo jel ahi chiang in, chin hi damdoi pia di te, again tho in jong kei ka lungmol doh ta thei jou ching ka chia ang gel khia sa a, timing di toh. Huchin ka na pe jel uva, huchin ka enkol uva hi le. Hua, hoi tan, an vel jong hoi tan ang ne thei a bu chi ma ka pat u hu, an gum te ang ne a, me tam ka ne sa uva, chi le mal ta ngol ding ahi chin. Hui in hi, a hoi, in a hoi a, chi bang a hung nau chi. cheng mai a, et le jong i thanop hoi mo a, na hoi na lom lom cha mo, ka chi ba tuna. Chiang hi, hichi chiang in hi kei jong praise the Lord ka chi jel, Pathen konga, a thu ma thu ting in va gen si loi, Pathen thupina ka pe jel a. In hi, ai, hu, nita khat hu bang teng hi le jong, nang huchin hung um in lan, nau than jong kum khat ka bang khat di, hita nopsa di chi ahi chiang in, kei thu hi non lo in, kei in a va gia tang chin ka taisan a. Ka taisan ka tung le hun chi khat, ana lum man ka hi um a lum nai lo ka hi um a hu khu in a hung tung a. He, a nop na lom lom e, in nop dan ta lom lom. A chi vang u da. Hu in hi. Hu jan in, amau a nupi ana gim dan ahi a. Hu jan khu, ka nupi u khu, ana gim a, a jing nin. Hu khu buaipi in, buaipi chi le, jingkal ko chu thei lo, a jan ha dan ahi va hu in hi. Jingkal an ka ne jo, an ka ne mau mo ne jo mo ching ne yang phone va hi le. A kin a kin in hospital a po ve vua chia. Hu teng a donbut dan ka ja pha kang gen ahi ding a. Huin, kei jong hospital a kipo ahi na le, amon lal jong, kinusiat thei khol lou di bang, chi chi ve chi jong kithei kan lou ka chi chi ama jong. Pai suai na, a nursing home a duty di. Jang pet in a juan suh jel a, huin hi kei lungmong deuh a ka um le, amau hospital a lut u e, lut lou e, bang a chi u e, chi te jong kan pha nong lou, amon lal pen. Nuse ngam lou ka hi chiang a, huin hi, nita lam in, nita lam sim in, Chingnei nang phone a. Ken jong ka phone suh a, hanga te ka phone le, ka u hoi, nuam ja hoi, phone number a ka phone le, koi khat in ang pick up in. Nigin niang ka doh un khu a, ama chi dan a treatment ka piau hi, oxygen jong, chang le hi a, bang winter che ta hi a, pulse rate ho, bang khat ho, etna ho, hute vel jong cha damdoi jong cha ka piau hi, chi le kei ka kilungmon suh jel a ka in a ka kiu hi, dia dai le nita lam in, Chingnei nu ho, ma ka di nang ko la nu, nang kau thang te na va da suh ka lou mu, bang a chia la, bang chia, kei, hoi na, na nigin niang, chi dan a, man direction a pia dan dan a medication a bol u hi chi nga mo, kei va da suh lou ka chi. Ai vang a, tom khat jo a hu, ka siat pha dei nai na ngoi sia bang teng hi le jong huan ana um in lan, va da suh ning chin. Ai le, ka hung tun chiang in nang na um ei pui ding in kua ni chin chin, hi hun hi ka hom a. Ai le hua khu, ka va ho suh le, au thang in. Khat ve jong na hung kila si va na. Ama vele ki a um di teng na um va. Hoi, lungmon hoi, naute jong um sau sau. Ka chia ka na nigin niang cha dong a bang khat na hiu le ching a kei jong. Ka boina tuan khat um ahi chiang a kilungmon ma hing. Bang chi he ka chia. Ai le mong mong ahi chia ina etkol ding a. Bang khat ding a, hicha ina kip mai ding a, hicha na bang khat um mo chi. Huin hi au thang jong a hung, a lungsim a hung kipe a, hichi, mial man, kisai fel hen lan, CMO pa te loi, OP vang in district hospital a, hospital lam a kua di ma hi. Aya, oxygen bul ngot, ahilou le damdoi hi a pe le jong hi a, a doctor khat bang khat in jong hung visit lou, ahilou le, hung bang khat lou. Ahilou le, a nurse khat chi ding, chi le, lamnu chu um tho ahi na le jong, lamnu jong a jan ha na gim ahi chan mo. Hucha, hospital ho a duty to bang a, va visit thi the khol lou de le. Hu ahi chiang a hi, a hun bang dungjui a, hung ki thei na, hung bang khat thei na hospital. Chi hi ma, hi ma, hi chi na hung kipe va. Huchi le kei jong pai to ta ni. Naute va ho va ahile test khat hung pia di chin, ava test u le, va chang kon lama, ava test u le, isolation a koi ding chi ta, ang chiu le, ching le phone su kiau le, bang teng hile jong isolation ati u le, bang jeh a pneumonia, pneumonia hile pneumonia toh covid symptom kibang ahi jangin, asiang siang in adam jou ding, dam jou sih ding, chin dong mai un. Ama jong ana akuan lou thei lou kia, hichim ka um uva, hichi dan le. Ahile uvin, ani ta mama in, ahung bei a, pi. Uvin jong aho so mai le jong, ama dengdil nalai hi jang, hichi bang te a, akibang khat di jong, ei safety di gel na in, hi ina, ama ka um sa, kei toh ching nei ching. Ka bang khat le. Ahile uva, ka ba u khu pai in ahile huni in hi ka pa Tongchinpao Old Bazar a pen khu. A ui u, German bang kiche tai, German Shepherd. Huin a phut, naupang ni a in va va lut di kisa, hu te, a chen lou ahi a hun a. Hu a ui hu ka veng a chi na nama, a na gu tat khat a. A na to, tong chi dai ma crack um a chi va. Hu hospital a bai pi ni chi. Ahile, hung in, huin jong, ho da in ka chi au ta. En malam di hua doctor a um um ahi cha ma ko lang til thei lou cha bang to di ching hua ka bang to le. Ka bang to le Zou veng a ka sam va tan vang a cha. Hua pat in Zou veng a sam tan, sam a tan jou a pat in, hua pat in hi. A sam tan dan jong, a pang, bang hi, hicha kigi din bang cha khat am te ang bang khat le, a u nu pui dia ba kuan le, a u nu. Nuam ching na sam tan mong mong jong bang le bang ai cha nang tan kei kung ang le. Hi mo na sam tan dan. Ka na chi ka sam tung a no thu ni, hi ma e mo na sam tung thu ni se nang de style ni le jong. Mo ni chi pi. Bang e, naupang, cheirol tung te kiphatsat lai te bang se ngai che vele ka cha. Chen. Wai di na che le wai di wa bol hoi se le vele. Ini khuta hua sam tan buai pi mo ka sa le. Zou veng. A chi ki la koi ku ma ba de jong ka te sa. Ki pen cha ba na ding em tang ang bang khat ang don ta ang bang khat ta a khat ve. A jing ni in thingkang phai a. Lanva lama, Lanva a, in ahung tunga, koi ta ka na hia ka chi le, buan nem nam po in, ahung tunga, gari jong hoi deuva kinot siang in nang jong hoi deuva, ni le pon siang sil china, lou kai te, i chi dei ma, ngai da lou in, tui lou vela, lou kikai cha chu ni le pon ni, mo hu chi bang dan deu te ai cha, ni nip nop dan ai cha na um mo, man sut khia in la na pon te jong, ka chi le, ka phone ko ya ma dei, call do ang chi kia. Hilou. Ga, hua, thingkang phai lam ka va pha le Lanva, ka gari thao hung bei in chin. Acha. Hu, ka phone ka mu sia. Va la di hinga cha, ama po di ka dei lon lou cha in le. Sum pe leng da chang in, ka don kia kha va ka chi na cha in, ka pa kap lam ka zon, ka va ho va. Ai le va, ka phone le, ki phone thei mu di na tu. Ka pa loi te, ka pa thei te hi chi. Hoi hi le cha ka houpi le. Ahung kidong a, hoi le nang dong pa, ahung a phone ka koi hi hung la un. Ya BSF bang khat na, opposite a, huta ana um di ka hi u. Tun chung nai sung police jong atam hi, chin mo. Hu bang a ama bang kiha hi ta le wa police tam na la ama, bang phel ko hi bang ka le chi te. Hichi bang te a Pathian in ahung umpi na ka chi dei ma bang a chi lou in. Ka um va va phone jong ka va la va u chin. Ka um va hi le. Pi, hicha angol, angol, treatment kang pia kia ba, bang teng hile jong na check up khum di hi ven, bang teng hile jong chin drip, bang bang a hia ching le, ahung bol a ni ni, ni khat, sun khat le jan khat chi le, chin ka pia ba, jan ni pen khu ngaisa non lou hi di hia. Ngaisa non lou hi di, drip jong kikhai non lou hi vang a, kei jong lungmuang. Um jong ngaisa non lou hi chang, nei, ngai non lou mo ka chi. Ngaisa non lou hi chang, post chi pot ta ven, a hoi thei de hi na le chi. An ka neo ka ne jong, ni tai ni a nao to to va. Ba ba ning, chen hi a, tong khat ba pot phen hi tan. Sun ni tumam ka hi ba hi a, a pa dong chin thang te mai tan. Wa mo, wa hung kile kia ba. Chapa to hau lun to hung kile kia ba. Koi a ba hou ve. Ka chi le. Ya. Koi a na hou pi man ka chi le. Ya mo mo ni. Ka chi le. Da ya to. I chen ka hou lim ba. A chi le man. A tapa. Nu i Apa hi cha ham ham jang in hi pa nang bang gen gen e chi cha. Ka brain a mo, ka brain a. Ang houpi um in hute ka dol, hute toh kihou kei, achi. Ahile, imo pi, ka pa mo brain a te toh cha kihou hou ve, chi. Mol deu mai in chi nang gen a kei jong e, ahilou jel tai achi. Agei a, ka tou ai tou jon agei a, houlimpi. Muan mong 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 hi la lungkhamna bang ai bang talou mai a nei cha na ngaito ai cha. Neokhat a divert theina hi le chin, TV vel, a jong ai, upi jong jong ai, chi dan deu vel, la vel, ka ta hi nan le jong, ka na lou hi chin a ding jel ai cha, jel ai jong a lut jel a. Va kisil ning e, acha. Haolun toh, well a kisil va. Tuilum ka om sa ni un. Ta, kisil un va kisil jou un ka neo. Koi chi khat news ka ngai u. In mai tou tou un va. Va, insunga tou ta in news ngai nin cha in, insunga ka tou un news ka ngai u le. Va, ka ngai jou in hi. Lungta vau hi, Kholvah hi a room lama maitam inei louna jong sot tu, thumna khat hung nei vang Bible hung sim ning chi. Bible ka sim a. Tu jingkah in, apa Haolian in ahung gen backslide, ahung gen kha, hu chet jong kana gen a. Jani ta in hi, backslide kichi te vel mo, apa hoilou dan. Backslide kichi khu, pa louna khat ahi. Hujeh a, nang khu backslide na kichi lou ding, Pathen hoina te mu ding, kipa thu gen ding, jingkah chang a jong Pathen koma kipa thu gen ding, jan kal a dam tah, lungmong tah a kitol damsah, chi te vel in chan ka bang khat a ngai ni. Ka nei jou, chin le chin lou in kei jong amau, va room lang khat lama, ama toh, Haolun, tapa toh, lum kho. Ahile, hilang panga kei ka lum a, lang khat lama. Ahile, jani ta hu in, ka kikhop jou un hi, nao in, Papa, Bible te hung gen dua chi, Bible te chi hu, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ti te, Sunday school a by heart hu pen hu. Ka genpi jel jel hu apa konga hu hung genpi ding hi na nge a. Ahile, kei jong, huchi ahile chenga, kei jong ka lupna lama, YouTube a, Pastor Reverend Khaizakham sermon hu ngai kom, ahija kau kai le, ka imut san dan, ahi dinga kang him. Jan dan ni vela ka kha lou, ka kha lou, ka jun sua cha, ka va pai phei le. Tua la, lupna lum lom lom in tua la, chin na ma chi vel la, lungsim vot sim chi dan deu khat in chin a um au hi ni. Ka lupna dan thei lou in nao la imu, nao imu pen kit tem kei lupna lama ka sial to ahi a. Dai a ka kikou a chin boi ka han a ka phone la, bangma balance um lou. Jan ni khu balance a bei ni chet ana hi dan kei jong. Ana check sim tuan lou hin ka tai suk ya ya in hang te hi le. Chenu te a khu dai um lou hi jang in chen se lou. Te ko da ka ba bang kha da. Win, apa ma hoi lu, ahi a. Win hi, huchin ka kei bang khat ba, a bang pi jo in, a so um non lou pi cha kei chu so e bang e te, khin lou huchin, ka ama huchi bang ahi a ka tua, ka sil tua u. Jan hi, ka ngaitua chang in, hun dang a, gen kha non lou ding ka hi chang gen jong ka gen u sia, hun dang a, hujeh in hi, hichi tobang ahi a ka um dan, jani hun a ka sil tua u. Hujeh in hi, a kua dan ka siam thei si chi leng la, Pathen in ngoi mo kha ba. Hichi bang te hi a. Le in, tunin. Koi, huchang le jong ka gen mang hil khat a, koi a, koimo khat a. Koi a, chi mo khat, ka bat ka nei hi. Bat ka nei hi. Ka kisusiang ut hi a chi chu. Tu masang in mo. Hu sum pe leng hu ju in va pha ding in hung don kia kha ba ka chi je. Na bat in um sa me in. Ka chi hin, susiang lou di, ka chi hin. Huchi bang, a bat lou pha ta le jong, gen un lan ka dit u la, 100 ka ba hi, ka chi a. Hu da um a, la in hi. Jani ta vela, Muan, lup di kua ning jong hoi dan, kikhopna ka nei jong Muan, hoi ta lungmong ta, imu di o, bangma, hia, lunggel boi, suboi thei te, gel lou di, hia, koi ham chi te vel te bang te, bang kha ma lou di. Bangma gen lou ding. Kei mo nu, mi nang thei siam lou chu ve. Mi nang thei siam lou kei khu. Kei khu pha da pha. Kei mo min ju ngi nang thei mo. Ka don le jong, ka don lou le jong ju cha. Hu to hung ken be ta. Huchi tabang. Chi chu, bang e, na huchi, khamun seng seng, huchi dan ding in, hung kituak khamun seng seng. Ya, kei hu, huchi dan ding a mi nang thei siam lou, ang bang khat lou le. Chi hi ang gen a, huti vel ka, tua chang ka it pa tulai na, jong. Kei it bang a, hung it pi a, kei, kou insung, thuahna te hung thuahpi a, lainat u hijat jouse te, tunin kou ten, na hoinau le na phatna teu, na chihna teu, na felna teu, bangma hung thuh jou ding kanei sih uva sum le pai hi, felna hi, pilna hi, siamna hi tale. Bia Pathen hin atamjo in nau te la bon un hung bol jol ta hin o. Pa hi nge. In nei lam te, pat in jong son son ding hi a. Na ngaisiam un la, ka nu hoi nang gen kha sia. Tuni hi kou insunga dingin Dani hi nan le jong Mangpan hung pui in, Isua kilom tah mai in tia in. Mi hijat te, na it nau, na ngainat nau, nang latsah jeh u na koma kipa thu kang tu ding. Ule hattuam te hin, LCC, pastor te, local committee ten, program hoitah a, piching tah a nang bolsah tung uva, hattuam te tung kipa thu kang ke ding lan. Khosung authority hin, member te, ule ZYO Colony Unit, nungah tangval te tung jong kipa thu kang ke ding lan, kipa vai mama tuni, ka insung u boina tampi te lah, ka mualpho ding te jong le a khu in, nau ten, nang lungsetna teu ka tang jeh in, Pathen in, ka tung uva, nang vang uva ta en chi ka get hin lan. Tunin hi, ka pu Lunhel ha tia dingin, a pat a, hung peisuh in tunin, ka pa Soiminthang, a ha le suan te hi, tunin pasal thum te lah, a bei ni ta, da vai mama get di, kou hai ni jong. Kou nat mama mai uva, get di jong ka thei sih uva. Tunin hi, anu a sia, tunia, anu hin, atapa, atupa, Thanghaolun bang. Api toh ngum tong kikem to di chi chiang hi. Sili hin khua dingin hahsa mama hi a. Uti a tunin nu le pa mipi peikhom ten. Kou insunga dingin athah in athum nauva. Theisah leu chin Pathen koma ngetsah leu chin kang get u hi a. Tunin hi gen nuam tampi jong um a hijongle, hun bisil kal a, hun tulai kho heilou toh. Tampi te jong gen si ding a tun, kou hai ni din hi, bel khat kang pe ding uva. Abana kou hun jo nai ding, nau ten toin lan bel. In nei ta panin, thu tampi ngai hi jou tauva. Tun vaiguana bana i peisuh dinga, Hamuan thugenna, jei ta hina le jong. Hamuan thugenna i han masangin, Sialmada, aloite, amaho i han diu ahi. Tuni ngaito phalou le mangbat phalou, ahun lou ta, hung beisan Pate Thangmuanlal. Kou aloite Sialma 2006 batch chen. Ka it u, ka ngai u, ka sun u, etsanan, bel khat hung pe vang, ngai len koi pe le hoi va. Bel ka pia doh jou chia ka hun jou na hi taven. Anu nung la pi le hoi va. Amasa in, sina tung lusunna, dana kana mun hinan le jong. Rom bung 12na, tang 11 a pat in sim sule. Date dapi un len, kate, kapte kapi un. Kipate khu kipapi un. Ana chi dungjuiyin. Tuni in i mama, i ngai mama u ti, Thangmuanlal in ahung liamsanna toh kitona mi tamtah Covid jeh a a in jong mu lou. Mi tamtah in window a kipat a apasal luang kipu, apasal luang pu ambulance a galmu. O, ka pasal in a tomkhat beh kisun le hoi di hiam o. Ka ta in a tomkhat beh kisun le hoi di hiam o. Ka ji in a tomkhat beh kisun le hoi di hiam o. Chi a. Asi nua aluang in a um pha nawn lou a. Vui a um lai in. Tuni in, sina sapsap dingin, dana kana hinan le jong, Thangmuanlal sina hi, sa le ngang paikhom, u le naote hi in, insung mite hi jong le, sun thei, aluang gei a kap thei, aluang koi thei, akuang koi thei dinmun a. Sina sapsap dinga hiche dinmun tah. I um hi vangsiatna bana Mangpa mapuina hi aloupi a. Tua jeh in i bia Pathen min phat in um tahen. Tua le jani mama in jong Muallum a kampau ji jou ja chun asi a. Ya, Samaritan a kipat a. Ambulance in direct a apu in Muallum kho lut lou. Ahat mo lai cha direct a kivui. Tuni jong Emmanuel a Kangnu Upa Thonghang monu Suanminthang ji. Hi Samaritan a pat a kipo dingin Emmanuel kholai ambulance a paito dingin. A in a lut lon lou dingin. Hanmol a direct a kivui di. Tua chiang a le college veng, New Lamka college veng a jong tua bang ma in a um a. Hichi bang sina sapsap dinga, ei bang a sina tua in sun thei lou, aluang um lou va, sisunna vaiguan cha kibol ngai dinmun ahina i khovel hi, Covid-19 in nasatah in na ahung sem to, ahung sem to va. Tutan chiang a aging talou loi i um nalai uva. Alamdang mama ahi a. Tua bang komkal a hi tuni in, Thangmuanlal hi, hichi dinmun tana i bol thei ahina lungdam a. Hichi bang komkal a ajao hoi, natna kilo son thei dinmun komkal a. A it angai a, anai agamla hung paite jouse. MELC polpi thatang in le MELC Lamka Division thakhel in nabon un itna chibai kahin bu ahi. Hallelujah. Mangpan i lah a loupina hung tang tahen. Mihing gam a Mangpa hoina mu ding kilamen lou hileng, kiging talou hileng, kalung kigop ta ding ahi, chi. Sam 116na a, ami siangthou sina khu Mangpa ngai in amanpha mama hi. Laisiangthou mun khenkhat te a, hia ei Zo Bible Today English Version i lena, Palian Chinkhup bolna a, ami siangthou khat asi chiang khun Pathen khu da va tu te ye i jo chu. Hupen, a version dihlou jeh, ama le siamlou jeh koilou, ama dihlou jeh koilouvin, a version in apoh lou jeh ahi a. Ami siangthou khat sina a Mangpa akipah hi chi. Laisiangthou in, nisim in mi atum, phateng in pung, kum teng in dam jing. Zion mol tunga belamnou phatnan jaina sa. Tunin ei leitung mite a dingin le, inte te a dinga member khat kiamna, Thangmuanlal. Tahsa asi a. Hinale a lhagao hinkho chu van mite kipana. A lhagao hinkho chu van mite a dinga punna. Van mite dinga kibe, van mite belap tu khat a pang ding ahi jeh in i lungdam a. Tua le sana mihing gam i chi hi bang ahi. Numei a pat a hing piang mihingte hinkho khu tomnou khat hinale, boina le lungkhamna toh akidim hi. Anei tam phot le boi deu deu, boi deu deu, boi deu deu, boi deu deu. Mun anei tam phot le boi deu deu, boi deu deu. Ina jong um man lou. Anei Anei un sep utna dinga kai tan, aboi ut dinga kai tan, boi deu deu. Pol khat anei ten, mi gam a mangpa hoina mu ding lampang pen ngaisah louvin, anei alam u toh kimonpi mo un. A insah in hang anei jou lou khenkhat te simmo mo u hi vo. Simmo mu ngiam mo u hi vo. Hoa simmo pau le amu ngiam pau. Bangma lou a nga anuisat pau toh ahinkho kibang veve ahi lam thei lou. Adangka un ahinnau susau thei dinga gingta va long pol khat um hi vo. Tua jeh a, Job in, numei a pat a hung piangdoh mihem khu, adam kum tomnou khat hina le jong, lungkhamna le boina toh adim kia pi. Chi. Ana hi e. Tua le mihing gam. Rom, bung 1na tang 18 a pat, 21, 24na tana, ihung sima ahile. Mi khenkhat ten nei le lang, apilna asiamnau suang. Mangpan pilna siamna goljolna pe tua mi suang un. Pathen jong Pathen lou banga bol u. Thutah dihtah tah, thutah dihlou, thudih dihlou tah. Dal mite tunga Pathen thangpaina atung ta. Amaute khu Pathen theina pen Pathen bangin abol sih uva. Bohva thei ganhing le tunga leng vate bang giapin Pathen khu akoi u ahi. Mipil misiamte, ei lah a jong tua bang um kha sim ahi. Masang lai kum masa 70 le chi lai hun lai velin, pasal khat unau te khat scientist lam banga hoi ta pai. America lam a va pai kha, khu mipa hin Pathen um tahtah ngel amo, leitung pi a um ngai, a um ngai a um hilou mo chi. Alamdang vot ma. Tua bang, apilna asiamna teu khu, Pathen theilouna lama jatna gam. Mani pilna theina suanna gam. Timothy thot khatna bung 3na, tang 1 a pat a i sim soh kei a chiang a. Himi hi tulai dinmun a hoitah in tungin ka thei ta. Hun nukhia chiang a ni hoilou ahung tun hun chiang in, khangthah te lah a ama le ama ki-it, nu le pa thu mang mong mong lou khangthah tamtah ahung leng khe ding a. Tua chila khangthah kining te lah khovel ning kichela umdan te lah leng su leng to tampi um ta di. Himi hi khovel gam ahi a. Khovel gam athumna dinga tua bang dinmun a khangthah, i tate i sol le jong khol o chi. Minute 5 jou vel cha i sol kei le khol phot o chi. Hun to phanung pai kei i sol kei le khol phot o man nai sing chi. I sol a pat minute 15 pai ta. Eima pali kigang jo di dinmun a ding ta mo. Tua toh tana khanglai ten thu ja non lou. Tua toh tana i khanglai te lulul dinmun a ding ta. Tua mi khu khovel gam ahi. Khovel gam pai dan ahi. Tua bang dinmun. Tua le khovel gam hi i le ngai tampi te kikhenna, sina in vai ahomna gam ahi. Chi i mu ahi. Sina, mi nga ding khatvei sise ahi a, khum jou cheng le vaihomna um ding ahi. Chi khovel gam ana hi ahi. Tua bang komkal lah a hi Sam 27na, David, Kumpi David phatna la ahi a. Tua bang komkal lah a Kumpi David hi, helin jong atapa Aminadab asi lai in asun a. Asun in, saiya ponsil leivui lah a kipe ahi. Tua chin adam kha le chaha, thubela asoten jong houpi ngam lou liang a um lai. Asote a pat in, nao sita, adam lai bona ipu hi cha kap a. Leivui lah a kipel tun sita chile. Da ching ama le mang kichat khong lou ding ama. Chi dinmun ahil ngam chuva. Tua asote kihou guna pen Kumpi David in ana ja a. Tua chin hoitah in, asai ponte silin, leivui lah a kipen a pat thoukhia in hoitah in akisil a, akumpi ponte silin, kumpi touna a, an hing pe un kagil akial hi, chi lai. an asepa, an bolpa in, an atoi tah cheh le, pu. Achalam a nao adam lai pen hichun, akap in nakva leivui le nakipia. Nao asita hiche thu najah phat a, nangma hung thoudoh cheh a, kisusiang thou cheh a, nakumpi pon sila tua an ne dia nakisah, bangchi dan thu ahi, achi lai in. Kumpi David in bangchin adong e. Naopen, Pathen in ahun atunsah tah jeh in ama apai ta. Ama kei konga hung kile kei non sih dinga, hun tom jou khat, hun tomnou khat jou cheng in, kei khu ama konga kakile kei ta ding ahi chi. Himi nagel pa kumpi David in bang, mihing gam a sina ana tu ahi. Mihing gam a khelna bol thupi pen chilei jong khel lou ding. Mangpa hoina mu ding kiging talou hileng, ba jou ta ding kahi. Keima hina chitna bangma um ji. Sisunna, angkomna, Pathen a dinga chitlouna tampi kanei. Tua jeh in mihing gam a mangpa hoina mu ginna tungtawn in kakinem tintin. Tua mi musit le, tua mi mangpa lhagao theisahna, mangpa theina a kingaisih leng, mihing gam pen mihing te a dinga hinjona gam hilou ahi, china ahi chi. Thei dinga, tua jeh in unau, mihing gam a Jesu Christa hondampa pom khalou mite hi avangse ahi. Pathen in khenkhat te kum 30 tan ape a, khenkhat te kum 70, kum 80 jong ape ahi. Ama hondamna, atapa Jesu Christa hondampa apom a, tangton hinna neina dinga chance ahin pe dan kibang lou ahi. Hun tomnou khat a dinga tangton hinna lo theina dinmun hibanga chance lemtang mama in, hinale jong Jesu neilou khenkhat ten mihing gam a, mihing gam a nei le lam a ana kikhol dinmun sangtah ana um. Italy mi Pope Alexander gupna tapa in, khovel a kadam sungin kapoimo jouse kangaito fel seng kei hi. Hinale, si dingin kana kisa manse a, si dingin kana kisa kholse a, si dingin jong kana kingaito khase a. Hinale tuni in ka lhagao tangton mun dinga kisa man louvin, God muna pai dingin kaum tai. God muna pai ding kahita, ka lhagao maban ding pen amel in, amel in. In mun lou gam mun nga mun gup kanei ding, mun leng lianpi kanei ding cha, Jesu Christ lampang khol khalou, Jesu Christ Pathen nina khol khalou mite hamna khu, leitunga kadam sungin nei le lam bangkim kana sufel seng ta kadam sunga dingin, hinale katangton mun dinga kana kisa khol man lou jeh in, tuin si ding kahita hi, ka lhagao maban ding pen amel in amel hi chi. Pope Alexander gupna tapa, mihausa, minopsa mama pa in asi kon dingin God muna pai ding kahi chi athei chi. Alamdang mama. Tuale, Bible thu hi thulep chi, thu le thu kikal na toh dim ahi chia America gam a tangkoupi le laibu tamtah Bible thu joh uva cha ana gel khia Thomas Paine in asi dingin bangchin agen e. O Pathen, hing panpi in, God mun geitah ka um ta, chi in beidong tah in asi. A Pathen la ama dinga chance um non lou. Tua jeh in mihing gam hi, mihing gam banga Jesu neilou ten lungkhamna le mangbatna toh jang u ahi, chi i Laisiangthou in kitel tah in ahung hil a. Tua bana una, Sam 116na tang 16na, ami siangthou sina khu Mangpa ngai aman phai, ana chi. Ami siangthou te sina Mangpa a ngai aman pha chi Sam 119 na tang 15 na ahi. Mangpa ngai aman pha Old Testament a Pasian a dinga mi kinom Mosi. Mosi pilna sangtah jil. Gamdai a mang belam chinna muna Pasian in meikuang la oging a, kami Israel te ka-o kajata. Tua jin Aigupta gam a kami Israel te ka-o kajata toh kiton in, vapah in len vapui kidoh ta. Mangpa kei midang o kahi, bangma theina nei kahi. Nadang o nan le jong, na upa Aaron aum ahi chi. Tua chi in, Mosi a kuana. Israel te gamdai kum 40 gim le gethei a sama ma in Hebrai te bung 11 na. Ginna in Mosi in Pharaoh tanu tapa a lo a, khovel damsung hun tomno khat a, khat sunga nopsatna sangin, amite toh sugenthei atel jo ta ana chi dungjuiyin. Ana tel a, amite bang tana ma khat ana nuai, ana si a. Pasian a dinga mi manpha mama ahi jin, aluang Satan in ava tu som a. Juda tang 9 na a, Mosi hiel hiel asi lai in, aluang khu Mikael in Satan toh kal a kinielna thupi tah nei lai in, Mikael in bangkim Pasian khut a akoi jo tai. Unau, Mosi luang. Pasian a dinga mi manpha. Pasian mi siangthou. Aluang nangon cheng Mangpan manpha sa. Na tahsa pum jong Mangpan manpha sa. Tunia nang bua sianglou tah na bol koi koi mo. Na kama hen thi hen mo, na hen mo. Na ucha uain ne, na hen, na ucha khamthei gui kitep le mum bangkim na hen mo. Pasian in ne dinga ahung pia dol hoi tai nili. Pasian a dinga siangthou hi lel di. Unau tuni in. Ami siangthou sina khu Mangpa ngai a manpha. Mangpa ngai a manpha ta isi theina ding. Unau. Hoi tai, i kisusiangthou diu. I insung kikham, bang jeh a i Churachandpur a i cha, buaina i cha um ahi. Kei, ka neo a kipat a kana paitou, kana paitou ta. Mi ngin khu kana chiang. Senhunbi hom mi le, sum in net interest hom mi khu, akhankho guitung koima kathei umlou ahi. Hinkho siangthou inei ding ahi. Ajeh pen, i unaopa Thangmuanlal banga, ei jong itahsa hinkho leiya siam leiya kile kia ding hijeh in, i lhagao hinkho ding, i kihou ngai hi. I lhagao hinkho dinga, i siangthou u ngai hi. I lhagao hinkho ding gelna a, leitung duhamna a kipat a i kihemkhet u hi thil poimo ahi. Tua ma bangin, tuni in unau, kihemkhet seu vai. Mosi, Pathen a dinga mi siangthou asi lai. Aluang khu, Satan le Mikael kitoh u hi. Ei isi chen bangchi ni um ding. Isi chen bangchi ni um ding. I luangtan pha Pathen it khom ding le, Pathen a dinga pam mai, Pathen pam mai sa hi khop dingin, i luangtan pha um dingin, i leitung hinkho sunga, Pathen a ding, Christa dinga hinkho kilamdang ngamin. I hing nau hi. Chi tua mi apoimo a. Tua bana David apoimo. Pathen mi siangthou. Mangpan pamai asa mama. Hinale Mangpa in jong lamdang asa jong hilouvin. Mangpa lungsim bang pu David. Alamdang mama. Nasepte bung 13 na tang 22 na. Tua chi in ama khu Mangpa Pathen in kumpi dingin abol a. Jessai tapa kum David, kalungsim bang pu Jessai tapa David kamu ta. Mangpa a dinga mi siangthou David. Hinale jong aleitung hinkho i nget le, siangthouna lampang um khol lou. Bathsheba ji, Uriah ji bang ala sa mo. Tua chianga bang e. sil tuamtuam, mangpa jat a sil tampi. Bang jeh a mangpa a dinga ama hiche dinmun tuna mangpan ka lungsim bang pu achi e. Kumpi David khu sil asuhkhel le kisea paipai, kisea paipai. Mangpa a dinga chinglou, Pathen masanga chitna mongmong neilou banga kingem khet a, tangtel lungnou banga Kumpi David akingai jeh in, Mangpa Pathen in, ka lungsim bang pu a David, Jessai tapa David, ka mu ta, chi hi lal ve unau, alamdang mama ahi. Tua ma bang tuni in, hia, Jesu neite asi kona akamsoh John Milton in bang chi na gen e. Sina khu tangton leng inpi dongkot honna dinga chabi thutah ahi. Ahile tuin eite sichet ding ahi. Sina hi tangton dongkot ding, i lhagao tangton dongkot ding hung ding ahi. Tua mi i lhagao tangton dongkot ding ahonna muna sina, Mangpan mihingte, mite umna ding, mikhelte umna ding le midihtatte umna ding mun ni abol. Ama gingta a hundampa pom mite umna ding tangton hinna. Ama gingta lou, leitunga dam laiya Pathen ahi jong thei phalou a, ahin ina hingte, piangthah lou mite a dingin tangton sina gotmun abol ahi chi i Laisiangthou in kitel tah in ahung nahil ahi. Ho tangton mun jotna dinga sina in, i tahsa sina in dongkot ahung hon hun chiangin hoilam pen a i pai ding? Achalamin Rome Pope Alexander gupna tapa in leitunga bangkim ka fel ta, nei le lam bangkim ka fel ta, hinale ka lhagao hinkho ding ka gel, kana gel tup lou jeh in, tuin ka lhagao maban ding khu amial in amial hi chi. Jesu Christ neiloute kampau ija a, hia Jesu Christ neiya adam sunga Christ a dinga Pathen mi siangthou dinga chiamte John Milton in sina khu tangton lengpi dongkot honna ahi, ana chi a. Tua chiangin le, hia L. Moody in hichin ana gen ahi. Asi dingin, sina khu tambang ding ama, hinna sangin ahoi jo, tami ahi, ka manglu khu, khu nani ding khu, Mangpa phalin um tai. Sina khu tambang ding ama, tahsa hin sangin ahoi jo ahi. Ajeh pen, himi sina khu, ka manglu khu, khu nani ding ahi chi. Unau, Philippi bung 3-na, tang 14, 15-na lama ing sim le, Paul in bang chin agen e. O, leitunga tomkhat damna laiya, noute toh Pathen in da tanchinpha kikup khom la ka u da. Hinale, si leitung tahsa imut suh a, lhagao dan a ka tanpa toh mel kimu a umkhom la ka ut ngal a, ka tel pen ka thei hi, achi bangin, hia L. Moody in, sina khu tambang ding ama, hinna sangin ahoi jo, tami ahi, ka manglu khu, khu nani ding khu. Unau, tuni in mihing gam a Mangpa hoina mu kilamen lou lou ka ba ta ding ahi. Mihing gam a Mangpa hoina, ahoina, sana dangka sum le pai goljolna imuna jal in ikipah dinga, tua bana i lhagao tangton mun ding kholin, i leitung tahsa dam sungin lhagao tangton mun ding kholin, Jesu Christ a hundampa apumin, ama Christ a dinga hinkho kilamdang a, khovel toh kituah lou, khovel toh kimelma, hinkho kilamdang ngam a hing dingin i mimal chet a Mangpan athu siangthou hin goljol tahen. Ale tuin sivui ding lampang, hahkhet ding lampang i not ta dinga. Hia, mipite in ka kum ton in ding lem tavange chi isa dinga. Tua mi phatna la kisah sungin, innei lam tu le tate in, Thangmuanlal toh kisai a ken ding dol abang di dol bangkim jouse ana sufel dingin i kitheisah u ahi. Khale tuin mipite ading thei tan ding chiat vai in ka kum ton ding ding lem tavange chi Pathen phatna sa nau in. Aw, Singkoi voi, gamtul sia lei khu, lungkhamna le natna na dim jou ta. Atunga lungmuanna um nalou. Siatna tuipi a kinong ta jeh in, kum toni na in kibang Christu ta. Na leitung damsung dinga Mangpa nahung sesah, akum le ani le aha ching, achin tah toh kitona, nahinna Mangpan atangton muna kholdam dinga, na lhagao alata na dungjuiyin, ama hamset dungjuiya, leiya sem le na kile kia ding nachi dungjuiyin, na tahsa leiso ding khu, hana vui dingin, keima Pathen sohpa in, Pa le Tapa le Lhagao Thiangtho minin, na in luma pat in kahung hakhe tahi. Na damsunga na Pathen khu, na lhagao hinkhoa na Pathen hihen len, na tunga ni bang tang hing mapui jing tahen. Thumna nei vauve. Hallelujah. Ka beu ka bel u van Pathen, ana ka sep jing u. Nang ahat tungnung Pathen thiangtho. Tunin ka it mama u Pa Thangmuanlal in ahung liamsanna toh kisai in, sina sapsap dinga vaigon ka bol u, boina bangma umlouva, tu avui khiat hun tana nahung puina tunga, na min phat in na konga lungdam thu kahung tun ahi. Tunin aman anusia, a inkonpite jouse, a unaote jouse, lhamuanna Lhagao Thiangtho tunglama pat nangman sol in leng, alungtang sunga nangman na lhamuanna Lhagao Thiangtho in tenpi in leng, anusia insung, asun ajan in, ahing tasun adam tasun te lhamuantu dingin, vana loiten kiphul sat san jing kahin chel u ahi. Ka program u tu hun tan chan nahung puina jal a kipa thu gen in le, han muna ka nei nalai teu, na khut a dang mapui dinga, na khut a dang kikemsah in, ka Mangpau Jesu min kahin thum u ahi. Ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam. gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Ahun le amun jel in gamtat som mai dinga, anto lamte an kidon tah manin, chin bol bai katia, avuina kang nei dinga, avuina nei jou jou cheng le, hanang vuk bai ding uva mo. Abona i jo seng cheng le, kipa thugenna mo. Putoh hun jou bai in. Ahile, Pa Pathen thu in, mihingte leiya kisiam khu leima asuah kei dinga, alhagao vana apei ding ahi, tia Pathen kammal tuni in, Thangmuanlal hi ahinkhoa abei ahita a. Ama leiya kisiam khu lei asuah keina ding tami mun le imangpa Jesu Christ ahung pei kei chianga, aman ana namnotna ding mun tami muna, keima Pastor Kapson Khobin, Pa toh, Tapa toh, Lhagao Thiangtho minin kavun tahi. Mangpan tami sina tungtonin thupina pahtoina hin tang tahen. Ivuh ding uva, mangpha hao ten mangpha hao la ivuh ding uva, tua jou cheh ijo jo cheng le, kipa thugenna toh hun jou vau mo. Masa uva le. Lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e, ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Mi lum ngailou Zion khopi, ngaiyin ka mau ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Mihingte lama dingin imopohna hitana ibol thei sun ahita dinga. ZYO, Zomi Colony Unit te napitah in agim diu ti mu thei noma kipa um isa a. Mun danga JCB kijangin tunin hi JCB bang jeh khat tami mun a um hile kilom kasa a. Tupi kijang louna khot in akhot tho a. Napanlahna teu, pata doi kangsa a, Pathen in mailam hun a jong panla jousem dingin namaban u hingpui hen la. Jan nitah thilei tu jingkah lama kipat in, i unaopau Thangmuanlal in ahung nuhseh na tunga, vaigon dinga kibol hattuamte ahita jongin, ZYO te mopohna ahita jongin, inte lam pan ahita jongin, thil jouse hi, kilom tah in Pathen in jo theina, thahatna ahung peh chet jeh in Pathen min iphat ahi. Ahat muna kilom tah in isel jou tauva, in huang sunga kipa thugenna le goljolna thumna kang nei dinga, chumi khu ihun jona hita ding ahi. Tuni tan chiang a, a thuchiam a pel ngai lou. Lei le van le a sunga silum jouse ana siam. Biata belta a muanhuai Pasian, na min phat in na tung a nuam thu kang gen masa u hi. Mihingte dingin khatvei si guatsa ahi chi na Laisiangthou a na thuchiam bangin. Ka sanggam pau Thangmuanlal tunga tua mi sina a tun ta toh kitonin. Mihing leiya kisiam khu, leiya suakeh ding chia, na Laisiangthou a nang gen ma bangin. Lei a suahna ding mun tami a in huang sunga. Nungate, tangvalte panlahna jalin vuiliam a um thei ta manin Mangpa na min phat in na tung nuam thu kang gen u hi. Jum le hiam janga, lei to han to te, kisuhliam kisuhbaina te um het lou a, sil jouse ahi ding bang ta a nang jopi ta manin jong kipah in na tung nuam thu kang gen u hi. Hattuam te lam pan in mopohna te, inte lam pan a mopohna te, ZYO lam pang a mopohna teng teng a Mangpa a vat um het lou in kilom ta a. A top tan chiang a hingpui pa Pasian na min phat in na tung nuam thu kang gen jo u hi. Tunin ka sanggam paun ang nuasia ahi ta a. A insung mite, a nuasia, a tate, a sanggam te, ahilou le a nu ahi jongin, ama insung mite, Pa Pasian, a kalsuan ding dan u le Mangpa, a gamtat a khohei dan ding u, nangman amau te pui in la. Tunia Thangmuanlal i le ngai a, Pa Pasian, a lungkham a mangbat chiang un, henemtu Pa Pasian nangman amau ten na henem in chin na henepna, na hepina ka thumsa ahi. Tamtan chiang a ka mau nang pui a, kilom ta mihing lam pang a mopohna ding teng teng nang jopi ta manin kipah in na tung nuam thu kang gen son son u hi. Gualjolna. Misi le mihing tunga thunei, i Pa Pasian le i Mangpa Jesu Christ konga thupina pahtoina, lalna thuneina teng teng khuhsah in um hen la. Tunia tami muna hing pei khom a mi siangthou te bana, sina a tua insung mite tunga, i Pa Pasian itna, i Mangpa Jesu Christ lungsiatna le Lhagao Siangthou umpina tu le tang tonin note tunga hing um ton tung tahen. Amen. Lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin ka mau ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka